My country people, hey, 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 Oturugbeke o, another gbasgbos don shele for Yul Edochie compound again, my correct, correct people. Matter wey e dey shake social media right now as me and you dey talk so say this Judy Austin, she don get another belle for Yul Edochie. Baby number two loading o, my correct people. As I dey talk now, everywhere don dey shele. Matter arising, my correct, correct people. She no even deny am o. She don kukuma don come dey flaunt the pregnancy for social media. In-laws make dem shock o. My correct, correct people. Before I go shook mouth for this matter, make I first throway salute for all of una. Hello, my correct, correct people. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time wey you dey come across my channel and you never subscribe, abeg o, make you no forget to subscribe at the end of this video. Just click the notification bell. Na that one go dey tell you anytime wey I drop ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Yes, my correct, correct people, matter don wear wrapper again. Another one don shele again. News wey we dey hear now be say this Yul Edochie second wife wey dem dey call Judy Austin, e don dey expect baby number two. All of us know when this matter take start, when Yul Edochie first come out by himself, take him mouth talk am say he don get another wife for outside and he don get pikin for outside. Join am. I first tell una, my correct, correct people, no be every man, no be dem like better woman. No be every man, no be dem like house wey e be say e quiet, dem get peace of mind. Some men dey wey e be say, when dem don get that too much peace for their house, dem go take their hand, dem go take am share am by theirself. This na wetin happen to Yul Edochie. All of us know say happiness, e no cease from him house. Him wife and him children dey give am that happiness and that joy wey e really be want. But until e come take him hand divide am by himself, my correct, correct people. Una know say e never too tey when he make us understand say he don marry this Judy Austin and he don get another pikin and he no go fit hide am for anybody, my correct, correct people. Before himself come open mouth, come tell the social media in-laws say he don get wife and he don get pikin for outside join. The pikin sef don almost reach 1 year before we ourselves we come know. According to the wife wey be May Edochie, she herself talk say as we the social media in-laws take know for inside social media, na so she herself still take know. She no different from us, my correct, correct people. Una know say since when this matter start, a lot of social media in-law dem really stand gidigba for this May Edochie back. Why? Because oyibo people talk am say, dem say good name is better than riches. Maybe because of that good name wey she get, na im make people really stand by her throughout, you know. Una know say na this same him husband wey dem dey call Yul Edochie, na him first come out, come take him mouth dey yarn pata, tell us say this him wife, the peace and the support wey e dey give am, if to say no be this him wife, he no know where him for dey. Say this him wife wey dem dey call May, say na blessing e be to am. So wetin come dey disturb you, wetin come dey pursue you? Person wey e dey run, wey e be say nothing dey pursue am, my correct, correct people, na so e dey be. Now, na he still take him hand, put sansan for him own garri, my correct, correct people. Una know say out of that 17 years wey dem take stay together, dem come get four children together. Right now, Judy don talk say laye laye o, talk say overtaking is allowed. E don see how the social media people don dey drag am, dem don dey gbegere am left and right like I better pass my neighbor. She herself talk say she wan rush her children because there is no time o, because the way the matter dey go now, it is not predictable, because he no even know whether this Yul Edochie, he go even gree stay the marriage reach that plenty years wey he spend with the first wife. You know, my people, as dem talk, dem say guilty conscience, you know, e no go get the time wey she go take get peace of mind or relax. There is nothing like your own, because you no go fit make another woman dey cry. You go think say you go dey enjoy it peacefully. Na so this life be, my correct, correct people. So one gist come dey meet us for Amebo headquarter. According to Cutie Juice, wey e first come throway the gist for us, e come make us understand say this Judy say e dey expect baby number two. E come ask am question, "Judy, we hear say you dey expect another pikin. Na true?" Before you know it, my correct, correct people, na so she carry the matter, she come drop am for social media again for us. So una know say na her husband wey dem dey call Yul Edochie, na he first tell us wey e never too tey say make we leave am and him family alone o, make we no dey drag dem like I better pass my neighbor. Say dem get right to do wetin dem like, make we no dey poke nose put, my people. Na e come be like say we be withdraw for the matter. Meanwhile, na dem dey come dey update us every time. Each time wey e be say we wan withdraw for the matter, we wan stay our own jejeleje, na so dem go come throway another one for us. As dem carry the thing come throway for social media, put am for the public, wetin una dey expect? So we need to shook mouth put. So na dem dey enjoy am, you know. You know say dem talk say, As I talk before, dem say clear conscience fear no accusation. Since when e come be like say dem do this May Edochie something, she no even dey answer, she no dey give dem face, you know. If you see the boof wey e boof dem sef, e be like say the thing dey pepper dem for body. My people, maybe na im make dem sef no gree comot for the social media, because you know that thing wey dem dey call silence, eh? The thing dey pepper dem, and na so she herself come dey shine shine bobo. See the way she come dey fine, dey smooth every day. So I think by now, her husband sef go don dey think twice, because if una see this May of before and now, big difference dey. So if una think say the husband house wey she be dey before, say she dey enjoy am, and now una sef with the appearance, una sef go see am. Sometimes, we know say marriage good, but some marriages, dem dey set you back. Plenty plenty women dey wey be say marriage don set them back. E go finish your dream, e go kpai your dream. Some marriages, e be like wetin dem ekwensu, you know. Some marriage, I no talk say marriage is not good o. If you get luck, the thing go work for you and the thing go show for your body. And if the thing no still good for your body, you go still see am. So this May Edochie na big evidence say na inside hell na she be dey, because you go see the difference. Say yes, na so blessing upon blessing dey come up and down. No, na so she dey get endorsement left and right. Even though say this her husband come dey claim the glory wey e be say no be him own, talk say na since when he marry this his second wife, na him make am dem come know who be May Edochie. Some people sef no even get shame for mouth at all at all. So my correct correct people, before you know it o, make we bounce to the main gist o. Na so this Judy sef, she come come, she come throw away this video. She come talk say people wey be say dem dey poke nose for their matter, say dem no get work, dem be jobless people. Say e be like say dem don even frustrate sef. Na him make am dem dey come dey poke nose for him matter every time. Yes, him get the belle, and so what? She need to rush her children because no time, because you don't know wetin tomorrow get for us. Because this kind Yul Edochie wey be like say wey dey jump from one woman to another, wey e be say na cunny cunny sef na dem take do the marriage, take become husband and wife. Nobody knows tomorrow. E fit still see another person wey e be say e fit still like tomorrow. So she need to rush her children, make e no come be like say she dey born born for here and there. Una know say she don first born two for another man. If e be say this Yul Edochie now no stay now, dem go come still dey count am follow am. So now she dey quickly dey say make she quickly rush the children born. So my correct correct people, she now dey talk say na people wey dey chook mouth put, say na dem no get sense, dem no get work. Hey, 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 my correct people, make una come see dragging. Na so social media in-laws dem dey drag am like tiger generator. You say wetin? You wey e be say you don even frustrate sef, na you come come dey drop your matter for social media day and night. Abi we come your parlour come dey collect the gist? Every time you go dey update us. So my correct correct people, una go see am say body don dey pepper am, you know, she don dey hear am hot, because this na the thing wey I think say him with this Yul Edochie, dem be sit down plan am. Dem be really mean am say dem wan really frustrate this May Edochie. But God so kind, eh? God come give am that patience, come give am that sense of maturity wey she take handle this matter like this. Instead, the dry leaf wey dem be think say e go fall carry face face ground, e come fall carry face face up. Na im make am be like say the thing dey pepper dem. Today you go see Yul Edochie come out, him get wetin he wan talk. Tomorrow you go say, "Abeg, make una leave us alone, leave my family alone." Next tomorrow you go still come out again say him get wetin he wan talk. And the Judy sef, na so she dey drop video upon video, my correct correct people. Matter full ground, and I know say this matter sef e go long well well. But one thing wey social media in-laws come say, come dey wonder now be say, you wey e be say na you snatch person husband, na you collect person thing. Shame no even dey this our obodo Naija again. That is, shame no dey your eye again. Na you still dey come out, still dey make pepper pepper pepper. Na so your mouth dey make cho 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 everywhere. You no even dey shame, single shame you no even get. And some people sef go even still dey look you like their role model. My social media in-law, most of them, their belle still dey hot well well because of the way wey Yul Edochie take do this thing. My correct correct people, if we dey blame this Judy Austin, make we still dey blame this Yul Edochie well well, because dem talk say na the way wey he want am na him be. No be say he even marry the husband, say he snatch the husband. No be him be the koko wey dey the matter. Na the way wey e come be like say e disrespect May Edochie, na him be the koko wey dey the matter. And e come be say she come use wisdom. You see the buffing wey e give them, the way e take buff them, the thing dey pepper them. Bye. Una go see am na, the thing dey pepper am. Na see the thing wey dey comot for her mouth now. She say people wey dey poke nose for her matter, say dem no get work, dem don dey frustrated. You wey be say na you collect person husband, wey you suppose to take hand cover your face. Wey e be say na by mistake sef na dem take marry you, because that marriage na something wey dem arrange. So my correct correct people, the thing wey me I dey see for here be say Yul Edochie and this him wife, this Judy Austin, wey e say na him wife, dem go sit down don plan this thing. This one na plan work o, my people. This one no be say na mistake mistake. Dem be say make dem just be do the thing, na him belle come enter, dem come marry am, because the way things dey go now, this na plan work. Everything wey e be say this Judy dey do, this Yul Edochie stand for her back gidigba, because na the way wey e want am. If to say e no stand for her back gidigba, e for don correct am, tell am say, "My dear, I know say I marry you, but no be like this you wan make we take handle this matter. Make we enter house, make we carry our marriage enter house." No, instead, if Yul Edochie release the own this week, the other week, the Judy Austin sef go release the own video. So my correct correct people, una go see am say all these things na plan work. Anyway sha, my correct correct people, God is fighting for this May Edochie, and many many people sef dem stand for her back because of that good name wey she get. I go leave una for here, my correct correct people. Update go still dey this matter because I know say this matter go long gan gan gan, and na so I go still dey carry the update come dey drop am for una the way the thing dey hot like Timaya. I go leave una for here today. I go see una very soon for my next video. Abeg, if e be say today na your first time wey you dey come across my channel and you like my video and you never subscribe, don't forget to subscribe. Just click the notification bell for more updates so that anytime wey I throway ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. And una wey be my returning subscribers and my viewers, God go continue dey bless una for me, yanfu yanfu. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye.